Tua ciangin a sungpa Jethro kiangah Moses in ama kiangah, "Hong thum ing, Egypt ah ka sanggamte kiangah kei hong ciah kiksak in. Amaute nungta lai uh hiam hong musak in," a ci hi. Jethro in Moses kiangah, "Cidamtakin va ciah kik in," a ci hi. Midian gam sungah Topa in Moses kiangah, "Egypt ah ciah kik in, bang hang hiam cih leh nang a hong that nuam mi khempeuh si khin ta uh hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in a zi le a tapate la a, la khat tungah amaute tuangsakin Egypt gamah ciah kik hi. Pasian in a tawi dingin a gen ciangkhut Moses in ama khut sungah a tawi hi. Topa in Moses kiangah, "Egypt ah na ciah kik ciangin nangma hih theih dingin vangliatna kong piaksa na lamdangte khempeuh Faro mai-ah na hih ding thei in. Ahi hangin keimah in ama lungsim ka khauhsak ding a, amah in mite paisak lo ding hi. Nangmah in Faro kiangah, 'Topa in hih bangin ci hi: Israel pen ka tapa a suak masa hi a, nangma kiangah amah in kei hong biak theih nadingin ka tapa paisak in,' kong ci hi. Amah paisak ding na nial leh, en in, na tapa a suak masa ka that ding hi,' ci hi, ci in," a ci hi. Lampi ah a giahna khatah Topa in Moses dawntuah in thah a sawm hi. Tua ciangin Zipporah in meisuang khat la-in a tapa vundawn atkhiatsak a, tua tawh Moses lawngin, "Nang pen kei tungah sisan tawh ka pasal na hi taktak hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in Moses that lo hi. Tua ciangin tua nu in, "Vun atna hangin sisan tawh ka pasal na hi hi," a ci hi. Tua laitakin Topa in Aaron kiangah, "Moses a dawntuah dingin sehnel gamah pai in," ci hi. Tua ahih ciangin amah pai-in Pasian mualah Moses dawnin a nam hi. Topa in ama sawlna thute khempeuh le ama sep ding a sawl limte khempeuh Moses in Aaron tungah a gen hi. Tua ciangin Moses le Aaron pai-in Israel upate khempeuh kaikhawm uh hi. Topa in Moses kiangah a gensa thu khempeuh Aaron in gen a, Moses in mite muhna ah na lamdangte a lak hi. Mite in um uh hi. Israel mite kiangah Topa hawh in amaute thuaknate amah in a muh khitna thu amaute in a zak uh ciangin amaute in a lu uh kunin Pasian a bia uh hi.